Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай сайт тӀе, «Сердце Чечни» сайт тӀе хаттар деана, буьйсанна мӀара дӀахада мегар дуй аьлла. Вай бусалба динехь цуьнан хьукам муха ду? Бусалба динехь, дийнахь, буьйсанна мӀараш дӀахада мегаш ду. ТӀаккха вайн нахана юкъахь гӀардаьлларг дукхахьолехь еарин дийнахь мӀараш дӀахедош ду. Делахь жайнахь билгалдаьккхинарг, суннатехь дерг а, пӀераскан дийнахь дегӀах хи кхарзар а, хьайн дегӀа тӀера совнах йолу мӀара а, мас, чоа хӀума а совнах болу дегӀа тӀера дӀабаккхар а, пӀераскан дийнахь и болх бар, иза суннат ду вайна. Иза пӀераскан дийнахь божарий рузбан маьждиге а боьлху дела, уьш цхьаьна вовшах а кхетий, тобанца цхьаьна а хуьлу дела, тӀаккха дегӀах хи а кхаьрзина, хаза хьожа йогӀуш йолу миска хӀума а тоьхна, хаза йиттина цӀена хьацарш юьзна а йоцуш, иштта дегӀа тӀехь къаьсттина кӀай басахь йолу бедар а йоьхна, рузбан бахар, иза суннат ду вайна. Делахь а вайна буьйсанна мӀара яккха а меги, мӀара дӀахада а меги аьлча, бусалба динехь буьйсанна мӀара дӀахада а мега, иза пӀераскан де долуш, пӀераскан де доцуш хада мегар дуй аьлча, хада мегар ду. ХӀокху меттехь вай хаттар кхоллало, дӀаяьккхина йолу мӀара, я дӀаяьккхина йолу церг, я мас, я чо дегӀа тӀера, оцунна хӀун дан деза аьлла. Иза охьакхоьссина Ӏиллера, тӀе когаш бетташ, махо ловза а еш, Ӏиллера иза жайно дика ца лору, дӀаяьккхина йолу мӀара а, дегӀа тӀера чо а, коьртара мас а, иза лаьттах а йоьллина дӀахьулъяр, иза гӀолехь лоруш ду жайнахь. И хӀунда лору аьлча, къаьсттина тӀаьхьарчу хенахь оцу хӀуманашца вай хьахийна йолу, хьан дегӀан совнах дӀаяхана йолу меженашца цхьацца молханаш лелош а, джинаш а, вочу наха а, харц наха а, и хӀуманаш шайн пайдехь долчу агӀора, и хӀуманаш лелош, иза вайна тосаделла, цундела хьаяьккхина йолу мас, мӀара лаьттах йоьллар иза гӀолехь лоруш ду. Бусалба динехь долу хьукам иштта ду.